Euroopa meistrivõistlused Baselis. Raul Kästner ja Kristjan Kaljurand tegite praegu minu arust oma elumängu. Tõite Eestile vajaliku kolmanda punkti ja Eesti on alistanud Walesi 3-1. Kuidas mängukäik oli? Kõigepealt ma arvan, et see mäng oli natukene rabe kindlasti meie poolt nagu alguses, aga me saime täna kaitses väga hästi hakkama, et vastastel oli sellega väga suuri probleeme ja meil oli võitlusvaim oli väga, väga kõva. Et ma arvan, et sellega me suutsime väga palju peavalunile valmistada, et ma eile siin natukene tegin statistikat, vaatasin, et nad on 78 maailmas, et ma arvan, et väga meie poolt oli ikka väga tugev esitus. Nõustur Rauliga tegime, mina vähemalt kindlasti oma elumängu ja olen väga õnnelik, et see toimus siin ja see mäng aitas ka kindlustada võidu Walesi vastu, kuigi seda võivad ka teha veel Luukin Kivinurm. Kas oma rolli mängis ka selline väga aeglane saal, et nad on servi olukordades on väga nugisid ja väga osavad ja teravad, et mängisite sellist lahtist mängu, ei kartnud väga palli üles anda ja ootasite oma võimalust, et kas siin saalis oli kergem tõrjuda? Jah, tõrjuda oli kindlasti kergem, aga samas ka rabakut oli lüüa raskem, et kuna Kristjanil kindlasti on väga tugev rabaka, siis selles saalis nagu sellest ei ole nagu väga palju nagu kasu, aga jah, tõrjuda, ütleme nii, et nad ei suutnud meile maha lüüa lihtsalt. Ja sellise mängu peale võib nagu küsida, et mis saab edasi, et millised on teie järgmised võistused ja eesmärgid? Edasi nüüd võistleme Eestis, paaris suled GP-d ja kindlasti üritame ka minna Rauliga Finnish Openile, mis on aprillis Soomes ja ka superkarikas kindlasti. Aitäh teile poisid ja sellise positiivse noodiga on alati mõnus lõpetada. Woo!